Thluasuahnak thawn mi a hmuaktu Jesuh. Johan bung 21, cang 9 in cang 10. Cun khuamual an hung thlen tikah meihol ling le a parih emmi nga le sang an hmu. Jesuh in an hnenah, "Atu te ih nan kaihmi nga hrekkhat kha rak keng uh," tiah a ti. Jesuh a thawhsal hnu ih danglam zet pakhat cu a dungthluntu pawl hnenah sur vorh a fial hai. Nga 153 rori an awk. Cumi nga an dirh sungah nga hmincia le sang in a rak hmuak. Khuilam ta si pei a ngah man, mangbangza, khuaruahharza a si. A hmincia sabbai. Kan hmailam le kan thaisun caan hi Bawipa in a nei. Ṭih hlah uh in ti, a san cu amah in ṭuanvo le ṭawan zatein lak ṭheh a tum ruangah a si. Thluasuahnak in a rak hmuak hai. Unau, na thinphang hrimhrim hlah. Kan thaisun caan hi amah in in hmuak a si. Amah ah ruahsannak nung le a ṭongkam beisei ngam in nung aw. A ṭhatnak aupi mei aw. Tuisun kan boruak siatmi lak khalah na tep culco mei ding a si.